Khajani takok te bukuk jeng lamsogo punyano ani channel faidi sung saimalane miani salo thainai takok sini pohor te bini lagyo bai bonduni besahai ko khorok tham eglogi thika tai o pohor takok pohor wngkha KSF channel bai gedalai samung khalaijak ang tai detail saikhanar wana tamke thika tai bini ni kuma boro bebang saikhanar nai kisa video no script khayakari Aman ani nanggila aman. 커서는 마음속으로 세번을 안 붙이라. Apa Mia sekolah campur sih, ani pakai data kakak. 땅 비니라고 니네가 하냐 꽂차. Ada aman, turing hengan orang. Ayo tahu nak, turing hengan. 어서라 비엔 비어로 덩덩나. Bayab song norong nogi mangkhana busa jatri kirimai sinjake lahar patika tai norong no ang srai ke funong namo song phano ora theisa sarorane bagina ang srai ke funong malaya bini nikoma angkha rada choron thakur para obono bini soi sinimung para haike sung sai malayana boni omor angkha 18 plus tai takhuk khoroksani mung angkha Prodes Deborma tai bini nikuma bo aro nikuma jadanina thangsa angke boni bo omor 18 plus tai khoroksa sine takhuk tongo 31 omor wngkha bo haino sungsarno yakar kalang thana nai nangkha tai tamo khainai kapala sijak tongma ba miyani salo khorok tamno sungsarno yakare kalang thanani nangkha borongni PS wngkha Radapur o takho khorok tamrok miyani salo Sampang Nagbar Gramin Bank o rang tisanani thangmani khorok tamno langma songnani nangkha. Thank you for watching.